Den e trayekto di digitalisashon bo tin inklusividat tambe. Nos a kaba di entregá devices na e muchanan ku tin problema visual. Oh, nice. Henter un trayekto ku Apple. E muchanan ki a haña training, IT'ers nan a haña training, E maestronan. maestronan a haña training. Pero nos ke pa e hendenan lokal tambe tin, nos tin e kapasidat. Nos ta ban p'e. Awor aki nos ta kuminsá ku un otro episodio atrobe di Kibo Ke Men, ku ta e podcast di gobièrnu di Kòrsou. Awe nos tin un tema hopi interesante, digitalisashon den enseñansa òf di enseñansa di Kòrsou. Ke ta yuda mi ratu? Digitalisashon di enseñansa di Kòrsou. Ok. Ok, digitalisashon di enseñansa di Kòrsou. Anto huntu ku mi mi tin presidente di e programa di digitalisashon di enseñansa di Kòrsou, ku ta señora Samira Sap. Samira Sap. I tambe mi tin huntu ku mi Nicole Wever, ku ta presidente suplente di e programa. Korekto. Bon bini. Danki. Bon bini. Danki, bon tardi. Bon tardi, danki pa tin nos akinan. Mi ta, mi ta kòrda ta kuantu tempu pasá, segun mi ta un aña pasá, Sí. nos a tene un podcast riba e tema aki. Mi ta hopi interesá pa sa, promé ku nos ban unda nos ta, kon tur kos a kuminsá? Laga nos refresh tur hende su mente. Na 2018 nos a kuminsá ku e trayekto di digitalisashon di enseñansa. Anto mi kier a djis klarifiká, no ta solamente nos ta bezig ku digitalisashon di enseñansa di Kòrsou, pero tambe e digitalisashon di nos Ministerio di Edukashon. Dus ta dos trayekto nos ta kanando for di 2018, pasobra nos a pidi. Esei a bin aserka òf? No, e tabata from the beginning, e tabata asina. Dikon? Pasobra mientras bo ta hasiendo bo bo onderwijsveld, bo tin ku zòrg pa bo akapará i train bo personal tambe i digitalisá bo ministerio, ta p'esei nos ta bisa ku e uitkomst mester ta optimalisashon di bo enseñansa na final, anto pa ku nos ministerio e ta un data driven ministry. Ma komprondé. Anto, ok, esei tabata kiko kiko tabata e inisiativa. Anto, kon leu nos ta awor aki? Nos a hasi hopi kos, manera mi a bisa den kuminsamentu aña pasá, ta kasi mas ku un aña pasá ku mi a bin ku minister, nos ta kanando dos kaminda. Nos tin un roadmap delineá, anto mayoria kos di e roadmap nos ta kumpliendo kuné. Toevallig siman pasá djaluna nos a bai parlamento ku minister pa minister a duna un un update di e trayecto. Nos a haña un bon, como ta bisa, acogida. Hopi bon feedback y compliment di parlamento den su total, totalidad. Esey a duna nos tambe e energia pa sigui cu e trayecto. Unda nos ta? Pa cu infrastructura nos ta basta leu, pasobra manera nos a bisa nos. By the way, como ta midi desaroyo? Como ta midi? Nos tin diferente trayecto pa nos track e, e kosnan ku nos ke logra. Okay. Dus nos ta hasiende via, por ehempel, Nicole, ku ta enkargá ku e parti di Data Analytics Center. Okay. Nos tin- Interesante, no sa papia Sí, inglés. sí. Dus Sí. e trayekto di digitalisashon tin masha hopi parti. Promé kos ku mi kier a bisa den e ora bo a puntra unda nos ta, digitalisashon for di 2018 loke mi a Eksperenshá ta ku digitalisashon ta un proseso di kambio kontinuo. Bisando esei, ku proseso di kambio kontinuo ta trese resistensia kontinuo tambe. Anto esei a hasi nos resiliente komo tim pa ta hopi no inventif so, pero tambe komo tim fortifiká nos mes mentalmente pa buska maneranan hopi kreativo pa bo por Neem mee no solamente bo ambtenaren aparaat, bo coleganan, pero eyfo tambe. Anto door di haci esey, con nos ta hacié por ehempel, di bini cu videonan, plachinan, ora nos duna un presentacion nos ta hacié colorido, lag'é move. Por ehempel den Staten un cos masha leuk, nos a cuminsa cu minister den un robot di artificial intelligence. Con e ta splica na, cu e ta na binti cuarenta, anto door di conta un historia, Men ko ku kompa Nanzi ta purba di trese e hende su mente di tal forma ku e ta bo ta e ta yuda bo, bo ta dun'e un man pa kana riba e kaminda di digitalisashon. Kon bo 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 a trese asina tantu kos dilanti no bo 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 pone ku mi ke hasi bo yen pregunta mas Samira. La la mi ban kuminsá ku unu pa mi organisa mi mente bes tambe pa bo pasobra mi ta bin pa bo. Samira. Kon na Kòrsou, laat mi papia spesifik den enseñansa i tambe den Ministerio di Enseñansa, prepará hende ta realmente pa risibí digitalisashon? Nos uitgangspunt ta semper buska un grupo di hende ku ta dispuesto pa bai de extra mile. Por ehèmpel, nos tin un fórmula ku a fungi òf a sirbi te ku awor aki ku ta yama e fórmula di Champions. Den kada un trayekto ku nos approach den digitalisashon tin un par di kos esensial. E promé ta ku nos ta purba na sentralisá, kaminda nos no por sentralisá nos ta standarisá, pero banda di esei nos ta zòrg pa kada un proyekto den e trayekto di digitalisashon ku ta un proyekto masha grandi mes, purba di tin e sinku Mnan si nos a tene kuenta ku nan, ku ta e mucha, nos a tene kuenta ku e maestro, nos ta tene kuenta ku e mayor ku tin ku karga e yu, nos ta tene kuenta ku e material i e maneho. Dus kada un approach di kada un trayekto, por ehèmpel, awor aki nos ta bayendo den e di kuater aña pa ku Microsoft 365 na den onderwijsveld kompleto, pero na ministerio tambe. Anto, kiko nos ta hasi? P'esei mi ta tuma esaki komo ehèmpel ku nos ta orguyoso di kon nos a implementá e Microsoft for Education i e Microsoft pa ministerio ta make sure ku ora bo duna un hende un aplikashon òf algu nobo, zòrg pa e por haña training tambe, pa e por us'el mas optimal. Promé ku bo sigui, promé ku bo sigui, pasobra bo ta kontando mi kon ta handle e situacion. Pero mi pregunta ta ta, kon prepara mentalmente nos hendenan ta pa ricibi digitalisacion di berdad cerca nan? Hopi no ta prepara mentalmente. Tin resistencia ainda. Si mi duna bo un te dies, cuanto mas o menos? No, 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 no awor cu bo ta implementando caba, prome cu bo a implementa. Si mi duna bo un te dies, kuantu di e dies hendenan, kuantu hende bo ta bisa no tabata mentalmente prepará pa digitalisashon? Mitar di mi kurpa ta ta lam. Di Oh, wow. Mi, mi, mi ta purba di no ta, mi ta konsiente, pero mi no ta laga esei Sowieso. ta e driving pa mi hasi un kos. Yo nos lo no kuminsá nunka. Bo no kuminsá nunka. Dus mi por bisa den kuminsamentu ta tin hopi resistensia. um, djariba bin abou. Ke meni no di un grupo so, pero djariba ti di abou ta p'esei m'a bisa bo tambe um, ku digitalisashon ta kambio kontinuo. Kambio kontinuo ta resistensia kontinuo. Anto, si bo sa esei, bo tin ku gewoon di ta um, un, di zorg pa bo tur kos ku bo approach na un manera inventivo kon bo ta druk door. Hopi Ta p'esei interesante. m'a bisa bo e un par di ehèmpel, paso si mi bai focus ta kuantu, nos lo no a kuminsá awe, pasobra lo bo a bira desesperá kore bai. Ma komo ne. Nicole, amiga, seka bo un rato, promé ku nos bai bèk seka Samira. Sí. Pasobra e tema ta keda trigger yen pregunta mas aki. Asina mes. Abo ta enkargá ku kiko spesifik? Spesifik mi ta eigenlijk manera Samira a bisa, mi ta e vice voorzitter eigenlijk. Dus hopi kosnan ku eindelijk loke Samira ta hasi ami ta mi ta drag bij. Anto tambe mi ta representa e mi ta koordinador di e Data Analytics Center di Ministerio di Enseñansa. Oké. Anto pa Esei ta nifiká? Esaki ta nifiká ku komo nos ke vanuit ministerio nos ke bai mas pa rumbo di ta mas data driven. Dus eindelijk pa tur nos manehonan òf nos trabounan ta mas basá riba datos. Ora tin preguntanan òf òf si problemátikanan ku nos por wak a base di datos kon nos por atendé esaki. Esei bo ta purba via e e digitalisa e Data Analytics Center aki pa yuda pa haña informashon aki. Anto vanuit esei eigenlijk bo tin kon bo ta haña datos? Via CLOA. Nos a bin ku un aplikashon Kita kloa. Sí, no, mi ta bisa, mi ta konta bo di dje. Nos, nos, a, nos a trese un aplikashon ku ta yama Centraal Landelijk Onderwijs Applicatie. Oké. Ku ta eigenlijk un forma pa nos haña tur e datosnan ku ministerio eigenlijk tin ku haña segun lei pa su trabounan. Segun lei? Segun lei. Anto kon e ta pasa promé anto? Via Excel. Ande ta Tur, yega? tur skol ta ta manda Excel bestandjesnan, anto den un template kaminda ku hopi bia eigenlijk. Wow. Nan tabata yena Tabata tur maneho kos. achteraf. Si tabata maneho achteraf, anto ata mi ku mi koleganan, nos ta tin ku echt kasi un aña largo nos ta tin ku bai drecha e datosnan, pa e ora ei una bes nos a haña tur informashon di tur e skolnan huntu, nos ta dos aña lat eigenlijk, anto e no ta zuiver pasobra tin sierto informashon ku no wòrdu yena korektamente òf informashon ku falta. Dus a fin al cabo e control ei, anto anto si tin un pregunta cuanto mucha tin den enseñansa den momento aki, bon tine pasobra ta informacion di tanto aña pasa cu fout marges. Pasobra bo ta tin informacion por ta no tur hende ta yena tur e ID nan, anto bo ta tin tin bia mucha ta bay di un scol pa otro, cosnan asina anto bo ta haya cu bo sa e informacion no tabata di un di un nivel cu bo por haci maneho. Anto awor aki cu CLOA cu ta un aplicacion caminda cu e tin su veldennan caminda cu nan tin cu e tin cu wordo yena nos ta constantemente ta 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 valida e informacionnan asina den esey tambe nos ta Como ta valida nan? Pero den den laster nos a minister a firma un un Acuerdo? acuerdo cu Kranshi. Cu Kranshi, cu BPD, pa nos por tin informacion e ora pa e koppeling cu CLOA cu PIVA, cu ta nos, nos datosnan di Kranshi. Cu ta aplicacion di Kranshi. Sí, pa nos por double check e nomber y fam di e muchanan. Si ta klop. Anto, anto e ID di e muchanan. Wow. Pasobra nan, segun e instruccion, e mayornan tin cu entrega informacion na scol di e mucha. Dus nomber, fam, ID, pero hopi bia informacion aki no ta yega of e ta wordo por un typfout. Nan ta. Pero dikon nan no ta laga yega? E mayor tin ku entreg'é, anto por ta pasobra komo nan tin ku bai kranshi pa bai buska e e e uittreksel, no semper e ta logra. Anto ora di inskribí e mucha na skol, skol ta tum'el sin esaki. Anto e ora ei esaki, pero tambe nos a ripará ku por ta Tin typfouten of un accent cu a wordo lubida den inschrijving di e mucha of e juffrouw di of e administratieve kracht no a haciele of e mucha ta wordo conoci como cu su apodo, anto dia di na final di su trayectoria ta e nomber oficial tin cu bin riba e diploma. Dus ata nos e achteraf tin cu bay controla esaki cu kranshi pa wak. Anto un tempo na man tur e cos ei ta sosode? Precies, anto awor aki nos ta anto nos tin e informacion den CLOA. Live, anto informacion cu scolnan a entrega, pero awor aki ora nos por control valida e datosnan aki cu cranshi pa drecha mesora e e nombernan anto esena, anto e scolnan tambe mesora por drecha nan sistema. Wow. Anto asina nos ta bay sigui ontwikkel pasobra tweede. Nos anda keda shock, mi trae shock aki. Laga laga mi hasi un par di pregunta toch, pasobra mi laga bosan papia bosan bosan ta bula mi mente. Asina mes. Laga laga mi hasi un pregunta concreto. Kiko ta nombra mi un of dos persepshon ku tin, pero ku data ta mustrando net kontrario di e kos ei? Aha, ami interesante. Um, skolnan, Sí. skolnan of e kantidat di mucha ta subi. Pero den KLOA, bo ta mira, fo'i dia ku nos a introdusí KLOA, trouwens KLOA ta un produkto ku nos Un aplikashon. un aplikashon ku nos a traha vanuit ministerie den e inisiativa di digitalisashon. Oh wow. Dus Kloa a nanse. Ke ben diseñá boso a mes a trae from scratch. Sí, huntu ku un leveransier. Natural, Pero sí. nos a inventá Kloa. Oké. Anto pakiko nos a inventá Kloa? Manera Nicole a indiká, hopi bia maneho tabata achteraf. E Excel sheetnan, por ta Nicole no a menshoná awor e kantidat, pero pa bo por Pa bo no spanta, por ehempel, despues Mas ku spanta un kaba. aña i piko ku Nicole ku su teamnan a hasi kòntròle di tur e e muchanan, e alumnonan ku ta wòrdu entregá, bo por haña, por ehempel, eksageradamente un 9000 nòmber ku òf ta spookleerling òf ta muchanan ku ta dubbel ingeschreven na skol, pero nan a wòrdu bekòstig sí. Pero Dus- mensen, nos papia natuurlijk kon aki di aña 22, 23, 24. No, Cloa tin awor aki 3 aña. Ke men ni hasta Sí. promé ke esei, ke men, ta No, mi pensé ta mes. papiando Sí. promé ke esei. Promé ku esei. Ku Pero introduccion di ainda nos ta Cloa. hopi laat. No, ku awor aki ku introduccion di Cloa, kiko e sistema ta hasi? E, e loke Nicole a indica. No, loke mi ke mende ku bo ta, promé ku binti 21, ainda nos tabata funciona den manera ke tabata funciona. Sí. 21 ta un aña ku ya kaba ta tin hopi inovashon ta tuma lugar na mundu. Men nos ta kana hopi atras. Anto Awor ora aki bin nos no ta bisa ku nos ta kana atras ni nada. Korekto, awor Bon aki ta no mas. papia. Sí, Bon awor ta aki papia. te- No, awor pero aki mi te- mi ta referi sí. pa awor aki. Awor aki boso a bini ku kloa Anto ku bo sa kiko Awor ta aki te hasta nos a ripara ku ora nos a bai balida, ora nos a bai balida e nos sistema, nos nos plan, programa na Hulanda, anto na otro paisnan, nos ta juist Dilanti. Dilanti. Boso ta ehempel. Anto boso kita bunita di Cloa, awor aki nos a traha di tal forma ku ora ku e skolnan ta entrega e informashon, e Duna konkreto kua informashon, por e ehempel? persoonsgegevens, e e e Di e mucha? di e mucha, Oké. eigenlijk ku ta mará na e bekostiging. Paso e e pensamentu tras di Cloa ta ta ku bo tin un par di hopi miyon ku bo ta bekostig skol, skol. Pero manera mi a bisa ku bo no nos no ta tin e bista. Ah, ok, Mané ban mester- ora riba Sí. percepcion Sí. versus realidad. Sí. E percepcion ta ku studiantenan ta subiendo. Sí, pero bo ta wak den kloa ku e kantidat ta bahando. Ki, ki Nos tin ehempel mas hasta tin? un, nos tin hasta un dashboard per jaar for di 2021 ku nos a kuminsá ku bo ta wak konform grafiek kon e kantidat ta baha. Ki ehempel mas tin? Percepcion kontra di realidat. Percepcion ta cu, por ehempel, awor aki nos ta wetando e muchanan indocumentá, bijvoorbeeld. Cu den eerste instantie ta manera cu nos ta tin casi ora a base di informacion cu e scolnan ta entrega, manera cu nos tin kico banda di 3000 mucha indocumentá na Kòrsou. Pero una bes cu nos ta bay valida, bay wak cu kranshi, cu eseinan cu en hoever ken tur Loga e mucha ta gewoon e ID no wordo entrega. Dus ta muchanan ku tin cedula anto eseinan anto ku nan no a wordo entrega. Anto kiko ta bunita di e trayecto aki? Ku awor aki nos ta bezig ku diferente trayecto. Mi ta bisa semper ku digitalisacion ta manera un puzzel, un mozaïek. Un kos ta saka un otro kos. E kloa, nos tin un situacion awor aki ku e muchanan ku ta indocumentá, nan tin ku bai skol. conforme ley. Nan tin leerplicht. Pero bo ke zorg pa bo proteha e muchanan ey tambe. Pero no solamente proteha nan, pero make sure cu ora nan caba nan carera di scol, nan tambe por haña un diploma. Awor aki nos ta bezig cu introduccion di un onderwijsnummer cu ta pone cu bo por bay valida e muchanan cu ta indocumenta di tal forma cu ora nan caba nan scol nan tambe por haña un diploma pa nan por sigui nan carera di enseñansa. Dus e sistema ta bai trese kuné ku bo ta bai fortifiká, pasobra ku ora bon, pa bo por drecha un kos bo mester haña sifra real. Anto awor aki nos tin sifra real riba diferente tópiko, por No ehèmpel. tur hende ta kontribuí yena e informashonnan tambe komo tal? Awor ku nos tin tres aña, bo bastante sinti ku nan ta kontribuyendo bo? No, no, bo tin ku papia di kontribushon, sorry Nicole. No problem. Di mi a mi ta bira un tiki entusiast riba e trayekto, paso awor di Nicole di aplikashon, ma manera a bira un tiki kuné, pasobra Chloe ta mi baby. Ta un aplikashon. Si. Ta un aplikashon. Mi ta mir'el komo algu asina bunita, pasobra Awor aki ku bo tin datos, anto tin bia nos tur sa ku tin bia realidat no ta un kos ku nos ke akseptá hopi bia. Pero pa bo por kambia algu, bo mester di e realidat pa bo sa unda kiko bo tin ku hasi. Anto nan ta kontribuiendo ku e informashonnan nesesario? Kontribuí ta nifiká ku awor aki ku e sistema bo tin ku hinka, pasobra nos a bisa ku kloa ta leidend pa for di e informashon ei bo ta bai saka pa e bekostiging. E bekostiging ku ta mará na e aantal leerlingen. Tin ku bin mee ora i krese. Sí. Hopi bon punto. Sí. Loke sí, naturalmente, ora bo ta trese un un sistema nobo, naturalmente bo tin ku kanele paralelo ku e sistema bieu. Dus naturalmente awor aki te ainda e skolnan tin ku entrega sierto formularionan ku nan ta yenando pa nos por balidá, manera bo ta bisa, wak si e datosnan ta kompleto, nos ta konstantemente manda stand van zaken na e skolnan pa nan double check tambe. Anto pa tiki tiki Next step tambe, volgende fase ta kon bai koppel. Hasi sierto koppelingennan tambe. Kaminda ku e ora ei e sistemanan di e skolnan ta wòrdu automati ta wòrdu koppel ku KLOA. Kaminda ku ora nan hasi un un kambio den nan administratieve aspect den den nan sistema e anochi ei e ta drenta den KLOA anto e ora ei por tin mas real real time data. Real time data. Por ehèmpel e loke Nicole ta indiká ta ku hopi skol no ta tin un leerlingvolgsysteem. For di e trayecto. Splico en breve ke esei ta? Leerlingvolgsysteem ta un sistema kaminda bo por volg un mucha na skol. Dus, Su desaroyo? Sí. Su desaroyo. Dus esei ta vanuit e skol. Okay. Onderwijstechnisch Sí. tambe. Conforme ley, un skol ta suppose di tin un. Ke ta bai over, ke ta keda sinta, of ke laña ocho, of ke laña zes. Sí, tambe su cifrasnan, tambe su competenciasnan, por ta tambe su zorg por dossier, dus ja, pero tur esa, no ta tur informacionnan ei ta relevante pa nos. Pero e data, nee mi te puntra, pasobra e data ei si boso a No, acumula. Pero, pero, vanuit e trayecto di digitalisacion, nos a haci un inventarisacion na cuminsamentu, kico eigenlijk ta uno, kico ta, kico nos ta comprende bou digitalisacion, pero kico ta e, e cosnan cu bo mester pa bo por fortifica bo sistema den cuadro di digitalisacion den bo 21st century skills. Un di nan ta den e assessment cu nos a haci ta cu bo tin ocho schoolbestuur, cual na e tempo, temporada ey ta dos schoolbestuur so ta tin un werkende leerling Volgsysteem. volgsysteem. Anto nos a zorg. Den dos aña nos a e trayecto a dura basta largo, resistencia atrobe, pero mi ta contento cu nos tin un El a yega grupo. na tur ocho awo? Casi. Nos a haci el gefaseerd, anto ri ora bo, esey tambe ta un otro approach, purba di haci e cosnan tiki tiki, anto ri bo ta logr'el mas stabil. Paso una bes cu bo otro schoolbestuurnan mira, hey, a bay bon, nan mi tambe join. Point taken. Anto ri loke nos a haci awor aki, tur, entre otro VPCO, Dos. Dos, anto e par di kleine schoolbesturen nan tin un werkende leerlingvolgsysteem. RK, CS tin su mes. Nos ta den conversacion cu nan pa wak e posibilidad kico nos por haci pa por topa otro riba e caminda di digital den e cuadro di esaki. Pero bunita ta ora cu Nicole a indica awor e parti di koppelingen. Kico nos ke haci? Pa bo por tin e informacion dje mucha mas zuiver cu ta posibel, tur skol ku tin un leerlingvolgsysteem, bo ta bai koppel'é. Dus bo tin diferente di diferente koppeling. Bo ta koppel'é na bo kloa. Dus e informashon dje mucha ora ku e skol en entregá e inschrijving ta drenta e LVS. E LVS ta papia ku e kloa. E kloa ta papia ku kranshi. Ke men e LVS ta e sistema ku nan ta usa. Sí. E ta papia e ora ku e sistema ku bosnan ta usa. Anto e ora e ta hasi e tradukshon e ora e nesesario. Oke. Sí. Anto asina tambe nos ta bai hasi el pa personal. Oke, nice. Anto mi ta kere añadi pasobra manera bo a kambia pisel awor ei tambe, kon ta para ku datos, ku protekshon di datos. Anto esei pasobra nos ta papia kada bes ku nos ta haña informashon di muchanan. Nos tin henter un e CLOA ta traha by privacy by design. Oh, wow. Dus e tin cierto nivelnan hinca aden pa privacidad. Nos tin henter un maneho eigenlijk tambe pa autorisacion, pa cu eigenlijk ken tur tin mag di drenta den e sistema, na ki informacion bo tin mag di yega, dependiendo kico bo Hopi importante. anto Pasobra, por ehempel, Aunke es es Ta un de puntonan ku hopi hende ta usa tambe pakiko no pa pakiko no digitalisá. Precies, anto p'esei ta hopi importante ta pa tin esaki bon en kuadro, Definí. definí pasobra bo tin ku ta sigur bo pasobra bo tin ku protehá e datosnan. Nan a e skolnan a ma dun sowiso aunke nan tin ku mand'e pa lei, tòg nos tin ku salbaguardiá e informashon di e muchanan. Dus esei ta hasi ku ora nos tin henter un maneho pa ku esaki pa e ora ei. Anto Ploa tambe ta riba landenpakket. Nos ta den e fase awor aki, den fase di finalisashon ku Hulanda. Landenpakket ta e pakete ku Hulanda Di reforma. Di reforma ku Kòrsou ta traha kuné. Si, anto nos ta den e fase final ku nos ta traha e plan van aanpak pa entreg'ele pa asina por haña finansiamentu for di Hulanda pa hasi doorontwikkeling. Nechi. Paso tin, nos a papia di mucha ku personal, pero den Kloa ta tur kos ku bo por Imagina bo ku nos mester na datos, por ehempel bo tin schoolgebouwen, pero bo tin tambe pa deporte. Sí. Of por ehempel den futuro fase, Leerplicht. de fase 2 leerplicht. Dus una vez fase 2 di CLOA nos ta bai, awor nos tin solamente informacion di skolnan ku ta subsidia door di gobierno, pero despues nos ta bai fase 2, Januari. na januari nos ta bai tin muchanan tambe di skolnan priva. Oh wow. Ante ora bo tin pri, bo tin kranshi, bo tin Anto bo tin skolnan bekostigd, skolnan privá, bo wak bo por wak e ora ei a base di e lista di kranshi ken tur, tur e muchanan ta Pero unda boso nan anda ta. zona hopi inspirativo, boso anda un lugar pa mi traha hunto ku boso. Anto e ora ei bo por ègt bai gericht wak e mucha aki mi no ta mete Bonito. na niun kaminda, bo por manda leerplicht bai buska nan. Awor, promé ku sera pasobra produktor ya kaba a mèldu mi ku Bis'é nos bai tin kas. gusto. Bis'é bai kas? Eso sei. Ta e por kore ku nos awor aki. Mi ke trese un punto dilanti ku bosan klara mi rato. Awor ki mi a komprende ku tur hende bai un laptop den enseñansa? Onderwijsveld completo. Esei ta un Ki trayecto. ke men onderwijsveld? Ke men di docentenan di skol tur ta bai aña? Tur docente, Directornan? director ku tur. Esaki ta un proyecto ku nos tin dos aña ta trahando. Ante ta bira un laptop ku nan por bai kas kuné ku tur E ta kos? un werk, e ta bira un werk Device. device. Nos ta bezig hunto ku nos Ando si minister. nan sta tra aki ta pasa? Bon, ta laga mi papia. Si nan sta tra aki ta pasa? So nos tin un minuut so, si nan Sí. sta tra aki ta pasa? Tin henter un Procedura. procedura. Mi ke djis bisa awe nos a, a ta tin e aanbesteding. Um, nos a habri envelopnan digital. Nos henter nos aanbesteding a bai digital awe. Un kos masha bunita pa awak. Anto dia 13 um, nos lo informa minister ken lo haña e e opdracht pa por deliver esaki. Ta un proyecto cu nos a cana dos aña hunto cu e ocho schoolbesturennan pa wak no solamente kico ta nan necesidad, nos ta bezig cu un trayecto pa e intune. pa zorg pa ora ku e device nan yega ta gewoon bo ta koppel e na e e habri sistema anto bo tin tur bo aplikashon ku tur kos Mi ta riba dje. gusta e manera komo san ta kanando Esei ta tur. fase 1, no? Anto fase 2 Ai, no ta kansa bira mi, no kansa mi, no device kansa pa mi. ma Tur nos pa muchanan. trayektonan. Mi ke tene mas. Tur nos trayektonan ta fase 1, 2, 3, pasobra bo tin ku sigui krese. Nos, Beautiful. mi kier a djis bisa bo dos kos bunita, Ja. tabata Pero bon, bo ta devices. pone productor kore ku mi. Misa, Sigui den e nomás. trayecto di digitalisacion bo tin inclusividad tambe. Nos a caba di entrega devices na e muchanan cu tin problema visual. Oh, nice. Um, henter un trayecto cu Apple. E muchanan ki a haña training, IT'ersnan a haña training, E maestronan. maestronan a haña training. Ku en tambe ku ondersteuning di Provista pasobra nos ta hasi hopi kos, nos ta hasi nos ta duna training di di afó bijvoorbeeld, un eksperto ku ta bin, pero nos ke pa e hendenan lokal tambe tin nos tin e kapasidat. Dus door esei nos a laga bijvoorbeeld Provista kana ku nos tambe henter e trayekto aki. Por ehempel nos tin samenwerking ku SSO tambe um, pa ku e training di e Nicole, mi por keda tende boso mas. Pasobra boso anda, boso anda obliga nos di invita bosnan bek. Paso tin asina tanto, porque meri pa mi bisa bo, nos, ora nos a conta sigur mi nos ta bezig ku 50 trayecto paralelo, Wow. pero tur ta bunita, Juist. anto tur ta bai na Na interes di crecemento di enseñansa. E si, no solamente, paso kòrda bon ku enseñansa ta bo, bo base pa tur kos, ekonomia, um, SOAW, dus tur kos ta nanse na enseñansa. Wa nos productor ne. Okay. Nos a yega na final Yes. di e episodio aki. Mi kier agradeci boso, boso ta hopi inspirativo loke boso a trece dilanti. A mi ta keda sigur sigur hopi inspira pasobra bo no por ta biba den binti binti kuater kaminda ku bo no ta traha ku data. Correcto. Bo no por ta biba den binti binti kuater kaminda ku bo no ta digitalisa. Awor Mi sa ku tin hopi hende ku sea no ke òf no por, pero pa tur hende tin posibilidat. Ta p'esei nos ta bisa nan topa nos riba e Juist, ruta. hasta esun ku no por, korekto. Dus mi kier a gradisí bosan pa bosan presensia, anto nos bai invitá bosan sigur pa un otro episodio di Ki Bo Ke Men. Danki. Ok, Ok, danki. Danki. Ayo. Ayo.